Pula pula la goto le olaga. Uso e pe te le i malie lava. Le tuuina nau i le tele o fiafiaga. Toe faalogo tasi mai lava. Vaai aso ua tele vavave. Tau le misi le itula ma le faalavelave. Fevaevaeaiga misa faama'i mataua. Uso o isi na faailoga. Vaai atu ia i le uati. Toeitiiti lava ta le taimi. Oe nei e tuai, misi lou avanoa. O aso nei ua pei ona ponoa. Vaai atu ia i le uati, toeitiiti lava ta le taimi. Oe nei e tuai, misi lou avanoa. O aso nei ua pei ona ponoa. A tou viia oe lo matou Tama i lenei vaega o le le aso o matou tuuina atu i lau afio le Alii le viiga le faamanu ma le faanetaga. E mamalu ma silisili ese lava oe tumau atu ia te oe lou lava viiga. Nei e oo i le faavavau faavavau lava. Faafetai ona o lenei vaega o le aso ua taitaiina mai ai soifua ma le matou ola, ia matou vaavaai atu foi po o le a se feau o lenei vaega o le aso. Se faasiligamalosi foi a o alo lou atunuu le Alii ei vaiaiga ma vaitau mafutaga. Matou olioli ma fiafia e le auna. Fai se galuega fiafia ma se galuega olioli e faatino ai le Alii i lenei vaega o le aso le Alii e le matou polokalame. Aleluia. Ai maino e mamao le ala. Ia, mai le itu faaleagaga fesili ma tali. E sailiili o matou mafaufau ma o matou tilotilo pea po o taofiofi o matou loto au faamanuia. Tasi mai ia matou te le mafaia se mea. A o lou Agaga Paia matou te olioli ai ma faatino mea uma. Foi le viiga. Faamanuia atu i upega tafailagi. Haleluia. Ia ma lenei polokalame e pei ona i ai. Aemaise le aiga o le alofa tunoa. Faatasi mai ia ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. Ia e faatalofa atu si o tatou aiga i le agai mai i upega tafailagi. Talofa, talofa, talofa lava, faatalofa atu foi i i so o se tafa ua mafai ona maua mai ai le tatou polokalame. Haleluia lau polokalame. Haleluia. Ai maino e mamao le ala. Ia, ou te iloa ua i ai le agalelei o le Atua i lenei taeao. Faafetai foi mo le malu taeao saunia mai e e le aiga mai pitonuu malulu o Niu Sila, Wellington. Momoli atu le agaga faafetai i le au galulue o lenei taeao. Ia, ia viia le Atua o le tatou polokalame lea ua i luga, haleluia, o le ai mainu e mamao le ala. Ia faatalofa atu foi i le susuga i faafeagaiga, talofa nanai, faamanuia atu le Atua, malo galue e pei o le aso ananafi. Junior L. Alamaia, malo le soifua. Ia, malo le tauatai. Ia, viia le Alii, ia lea ua tatou agai atu i le tatou faafetai foi mo lau matapataga foi i le motu i Tutuila. Haleluia, i tele o falesa na lauga o lo o lai mai ai le upu a le Atua. Ia, viia le Alii. Ia agalelei atu le Atua i lenei taeao. Tatou o i tatou fesili lea ua te, o tatou nu le itula e 12, 11 foi le i tonu o, Niu, o, Austa, o Niu Sila, o le 9 le i totonu o, Ausetalia, ia o le 4 lea i le afiafi Amerika, a o le 1 lea i tonu Hawai'i, tusa le taimi a Samoa ma le taimi a Amerika, Samoa, Tutuila. Ia viia le Atua. O le fesili muamua, fia tausaga o Noa ae oo mai le lolo? Fia tausaga o Noa ae oo mai le lolo? Ai mai nuu e mamao le ala. Fia tausaga o Noa ae oo mai le lolo i le lalolagi? Hallelujah. E fia tausaga faatalofa atu foi i le tatou fale Ualesi Global Kingdom. Ia agalelei atu le Atua ma pai atu le Atua i mea uma lava. Praise God. Sieni Rose, talofa Sieni, ia le Alii, ia manuia le agai mai o le tina i lenei taeao, faamanuia le Atua, praise God. Ia lea ua tali mai Junior, ala mai e 600. Tali mai le tali muamua lea ua tali mai ai Junior, ala mai e 600 tausaga. Le matua o Noa, ae oo mai loa le lolo. Ia, lea ua tali mai le toeaina mai Timaru, talofa Timaru, malulu lenei vaitau, aemaise lo outou pito i lalo, o le pito e fai ai faaseega, agai atu i o i Queenstown. Haleluia, ia viia le Alii. Ae malo le faatoatoa, malo foi le tali le tali malū atu i le malulu, a ua masani ai tatou. Viia le Alii, ia vaai tou te silasila mai, o le ofu lima uumi le mea lea e fai. Ua atili ai foi ona taavilivili le malulu iā matou, aemaise la le taimi e vevela le lā, a lea ua toe, a lea e malulu mai. Ua atili ai na malulu i le vevela o le lā. O lea e fai lou ofu, lou ofu lima umi, sole. Ia le Atua tali mai ia Juna ala mai ia 600 tausaga. Tali mai Niki, aleluia, le toeaina o toeaina mai Timaru, 600 tausaga. Nanai feagaiga, 600 tausaga. Ai mainu e mamao le ala, se u toe vaai atu pena i se tali muamua i luga atu. Ia lea o tatou tali ia le amata mai ia June ala maia. Viia le Alii, tolu tatou tali. Ia, ou te iloa ua tali le tatou fesili. Faafetai le tali. Faafetai le tali fesili. E 600 tausaga o le toeaina, ae oo mai loa le, ae faataunuu loa le lolo. A o le fesili, toe tatao atu ai le fesili lea e manaia le tatou tilotilo pe le toeaina lea. E fia tausaga o Noa ae oti loa? E fia tausaga o Noa ae oti loa Noa, pei ona tau mai e le Tusi Paia. Fia tausaga o Noa ona oti lea o Noa i le tala a le Tusi Paia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. E fia tausaga o Noa ia ae valaau loa le Atua i si toeaina, ua lava ia lena e valinoa, ua lava ia lena amiotonu, ae tapena e sau, na ua i ai ou suli, viia le Alii. Ia, e sao lelei, a, e sao e momoli a le faaamuia i tagata ia, a, ia, ae, ioe, e ave le faaamuia le tele o tausaga na ola ai, ia, ae leaga o le polokalame a le Atua, o polokalame o le manuia, o lona uiga e sili ai le manuia o i tatou, aua na tele tausaga na ola ai le toatele. Sole a le makuā faaletonu ua a na oo i le olaga ina faatamaia atoa i le lolo. Alii Niki, alii toeaina Niki, ia ou te iloa le polokalame lea a le Atua ua aumai mo i tatou, lava ia tausaga ma le puupuu o tatou taimi, ia faasaoina i tatou fai mai a le faapuupuuina nei taimi ma nei aso e leai se isi e faaolaina. Lea ua tali mai nanai 950, 950 le tali a nanai. Mai nanai e 950 ae the end loa, ae the end loa le, le ata cowboy le autu ia le autu mai isi toeaiina o Noa. Ni ia le alii, tele ia tausaga ali pe afai e 950. Tasi le tatou tali. E fia la tausaga ae tuu loa le Malo i le auauna a le Atua. Oka, le lauga a le tagata a. Tatou te vaai i le faigata o tagata sole, ae aua le matutua o tagata. Oka, oka le tagata, tatou iloa o le aluga o le feau a le Atua e le faigofie. Lea ua tatou vaavaai i taimi na agai mai ai, haleluia, le toeaina o Noa. Ola, ia a tatou vaai foi le taimi o lauga Mose ia, lauga ma feaveai mai tagata, faatonu e le Atua mea uma aea, e le o mavae a mo le, le faatonuga a. Ae tatou te faafetai i le Atua ona o le taimi ua oo mai mo i tatou. 950 mai ananai, tasi le tatou tali. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Malo foi lauga alii pei o le aso ananafi lau susuga o lau afioga o le sulu i ou vaea o le malamalama i ou ala a ia viia le Atua. Malo i lenei aso e saafiafiga mo nai o tatou oso i Pago Pago Amerika Samoa ia ma Tutuila atoa mai ona tafa eseese o lo o alagaina ai le viiga o le Atua ia maua mai se isi Amerika Samoa. Faatalofa atu aemaise o tatou tuafafine o Ana Togia ia ma lo tatou uso foi ia a Brother Tanuvasa, a Brother Tanuvasa ia ma le aiga i Tafuna. Faamanuia atu le Atua. Praise. Tasi tatou tali o sau i e 950 tausaga na ola ai Noa. Lona uiga toe faaopoopo i ai, faaopoopo i ai tausaga ia i le olaga o le 600. E o malosi lava le toeaina alii faapea kai kae uma loa lana lauga alii oti loa alii nai aso. Ae toatele tele tausaga toe faaopoopo i le toeaina alii. Lea ua sau tatou tali mai ananai. Haleluia, le tama mai i Falefa, ia, po o le tamaitiiti lea faifeau mai Falefa, maua le tatou tali, 950, toe faatali atu se tali se tasi, po o se tali se lua. Ia, mau mai pea foi le toovae ma le onosai, 15 minute tea ai le itula e 12. 15 minute tea ai le itula e 11, 12, ma tea ai foi le 12 i Samoa nei, tea le 11, aleluia. Manaia le taatia mai o le taulaga i Apia, e le gata foi lea o le mauga o Vaea i lona laulata mai i sisifo mai o lo o taatia ai Palisi ma le aoga a Vaimea. Manaia le taatia mai ma le lauusiusi lanu lauava. Ia faafetai, faatalofa atu i le tamaitai o le Maota, ia lea ua tau mai. Haleluia, le afioga ia Faaoratane Liu. Haleluia, Sister Gemma, ia viia le Alii, malo le soifua, ia malo foi le Tilou ua e pisi lenei taeao, ia lea faatoa 16 minute tea i le itula e 12. Haleluia, o lo o i ai pea le agalelei o le Atua. O le tatou fesili lea i ai, fia tausaga o Noa? ae oti loa. O le aofaiga o tausaga o Noa, ae tuu loa le Malo. Faatalofa atu foi i le agelu tau, ia, tau mai lau susuga, ia, malo lava le, ioe, matau ia, ia maua le moe, ia lelei le moe. Praise God. Hallelujah. Ia, malo, malo le soifua. Viia le Alii. Ia, talofa Vau Filipo, talofa le agelu tau. Viia le Alii i lenei vaega o le aso. Faafetai mo le faafeiloai. O le tatou fesili, ia, Marieta Ilalio, talofa, talofa. Le tatou fesili na ia, e fia tausaga o Noa, ae tuu loa le Malo, ae tā loa le logo fetaliai mo ia. Ting! Ting! Fiafia lava e faasilasila atu le tuumalo o le auauna a le Atua. O le sa laugaina le upu i le on, i le fia selau o ona tausaga. 120 o tausaga o lauga Noa. Ae sa le mafai a le nuu e ese le ia ae faasilasila atu ia ua praise God. Ia lea ua faapea mai le agelu tau o le matali na mananai e lona uiga e sao lelei le tali le ia nanai. Ia, malo le faaiuga le mataupu e 9 o le Kenese na e taatia ai ia ia le tali i le uiga o le peleti agaialii, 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 talofa peleti, malo le soifua. Ia, ia, e te iloa ai pe ua leva ona Haleluia, fai mea aoga le agelu tau. Ioe, fai e aoga ai po leva na fai e Sara se aoga le agelu tau, ia, talofa ai o alu. Ia, ia mataulia la le auvaega na, ia, e, e le o faia ni aoga a tamaiti, a la e fai e, e le faletua le aoga. Ou e ka fefe i le maualuga o le mea la ua lako le tamaloa. Oi sole. La ua lako le mea lea latou ia e nofo ai le agelu tau. O le mea lea i le agelu tau. E leai la e sese lau tala le fai mai faatoa maleifua mai. Le luna la e siaki atoa luga i o po o i ai ni agaga faasalavei. Ua tali le tatou fesili 150. Aleki Fuimaono, talofa, talofa, Valo Pousima, faatalofa atu. Ua tali le tatou fesili o le Aleluia. 950, oka, toe 50 a tausaga maua le afe tausaga sole. Ia, o le matua lena o le toeaina o Noa, ia ona tō lea o lana manava. Tatou faafetai i le Atua, a tele o tausaga sa soifua, ae sa faaaogaina foi o latou ola e le i faapea ni tagata sa nofonofo, a o tagata sa naunautai e faailoa atu le fia ma fia o afe o tagata sa lauga atu ae faamaaa, faamaaa, faamaaa tagata. Ia se i vaai ae oo le taimi o le siitiaga, e na o le toalua lava tagata sole. O ia lona uiga ai sa alu, ai sa alu e talanoa ma Kapilielu, ia ua iloa tama na alii lau susuga nanai. Ia o tama na e fai le latou fono Kapilielu, ia ma, ma le isi tagata na faalele, ia o Kapilielu, ia ma le tama, ia ma le toeaina o Mikaele, tatou, tatou agelu tau, ia ma Lafaele, ia o i ai le isi tagata na maualuga foi ona tulaga i o i le nofo, nofo, toatolu a le aualii, Lafaele, ia o Kapilielu, ia ma le agelu tau. Ia ua tuli ese le tatou tama lea o Satani i fiapoto, le tutū ai o tatou vae. Viia le Alii. Ua maua le tali o le tatou fesili 150 tausaga o Noa. Ia. O a foliga o tagata na tutupu mai ia Iafeta? O a foliga o tagata na tutupu mai ia Iafeta? O a foliga o tagata na tutupu mai i le tamaitiiti lea? Ia lea ua talanoa atu i atalii o Noa, i le atalii lea o Noa Iafeta. O a foliga o tagata na tutupu mai ai? O a foliga o tagata na tutupu mai i le atalii o Noa o Iafeta. Lea ua saunoa mai Niki, lea ua tali mai ia, ia toeaina mai Timaru o tagata papae. Tagata papae. E di o vaega talofa. E di o vaega talofa. Viia le Alii, faatalofa atu i le tatou aiga o agai mai. Tali le tatou fesili, lea ua tasi le tatou tali ua agai mai Timaru, Southern Land, ia, po o le Southern Hemisphere i totonu o Niu Sila. O le Toe Ulutaia ia Nicky Bowler o tagata papae. Ausagelea po o Ausagelea, ia, o le tatou fesili, o a tagata na tutupu mai, o a foliga o tagata na tutupu mai ia Iafeta. Tasi le tatou tali lea ua aumai tagata papae. Ia, ia a tau la tagata papae o tagata a Europa. Tagata Europa lea ua Ia, lea ua faapea mai tatou le agelu tau. Aumai foi alii le alu le fono alii la e fai le fono alii a lau vaega ia i luga le Sky Tower alii o Kapilielu ma le agelu tau alii ma le isi la uso lea o io lea ua tali mai nanai tagata eena, tagata papae, tagata uli. O faapea uma lava tali na pogisa ai le isi faifeau. E uma atu loa na tusi lana tali ae pogisa loa lana silasila. Lea ua faapea mai ia Niki o Semu tagata papae. A Semu, a Semu o tagata Eperu. Ia o tagata eena a o Hamo, ia o tagata uli, ia ma le tama o Iafeta o tagata papae. Tasi lava le tatou tali lea ua i i. Ia, lea ua tali mai le tama mai Maleponi, ka mo Brother Gray, ma le tali black people. Ia, lona uiga o tagata, haleluia, o tagata ia tupu mai ai Iafeta, tupu mai ai tagata uli. Ia, malo. Malo, le se vaega o Aporiti, a sa fetau na e faapea mai o tagata Aporiti. Ia, o lea e maua atu oe Gemma, ou te le iloa po o le a le mea lea e te manao ai. O lea e faatalofa atu iā oe. Aleluia. Te i ou toe faasolo mai luga pe i se mea o e le, e, o, Aleluia. Ia, le, po ua lea o le, o le mea lea ua faatalofa atu i lau susuga Gemma. Ia, ai e te musu e tau atu, e tau atu na a lea sa tau atu lau afioga ia Sister Faaolatane. Sister Liu, ia lea ua e sau foi e faapea mai, lea ua faapea mai ia Junior Alamaia e white. Ia, lona uiga tagata Europa, tagata papae. Ia, la le mea ua sao ai Tiafau, la le mea ua sao ai Brother Gray. Ia, Aleluia. Ia, o Iafeta o le tupuga lea o tagata papae. O le tupuga lea o tagata papae. O le tupuga lea o tagata papae. Tali le sao po o le sese. Tali le sao po o le sese. O Misaraimo o le igoa muamua o Aikupito, sao pe sese. O Misaraimo o le igoa, te maua le igoa lea i le mataupu e 10 o le tusi a Kenese, pe a e fia faitau ai. O Misaraimo o le O le isi igoa lea o Aikupito, o le igoa agamua o Aikupito, o le igoa anamua o Aikupito, sao pe sese. Ia faatalofa atu le sao tamaitai ina ua maea foi ia tausamiga, ia po o la i luga foi o lana laulau i le au faatoa maea tapuaiga. Malo, malo le faitaulaga i le Alii, malo fai ia viia le Atua. Aleluia. Praise God. Lea ua sau le tali. Sao. Sao pe sese. O Misaraimo, o le isi igoa lea, o le igoa faaanamua lea, o le uluai igoa lea o Aikupito. Sao pe sese. Tasi le tatou tali lea ua tali mai le agelu tau i luga o le Sky Tower, sao. Tali mai Junior Alamaia, sao. Ia, lea e pei e question mark mai tali e sao tamaitai, pei ia e sao. Sister Liu, pei ia e sao. O Mizaraimo o le isi igoa lea o Aikupito. Ia lona uiga e fou nei le igoa Aikupito ae po o se igoa muamua lea mai sao pe sese. Ai maino e mamao le ala. Lilo Soofa Jeff Lemalu, talofa, talofa. Ia, lea ua tali mai, ia, tama o le laumua, sao. Lale na faitoa. Malo, malo le faasoaina o le tatou manai i lenei, o le tatou malu taeao i lenei taeao. Malo le fogafoga, malo foi galue, ia faamanuia atu le Atua i lau susuga i le faiaoga ma lou uso a tau. Haleluia, agalelei le Alii i le Haleluia i le aiga o le faatuatua i le faaaogaina o le taimi ma outou taimi ma gapatia ai ia ona o le galuega a le Atua le faasoaina. Haleluia, ia e pei lava o le, o le feau tatou uo ma le afi. Running with fire, we are carrier of the fire. Viia le Atua. Ia, o lea ua tali le tatou fesili, ua lava ia tali a e sao lelei. O le igoa na mai ana mua o Aikupito, o Misaraimo. Na e pei uma le mataupu e 10 na e faasolo mai ai le fanau a Hamo, faasolo mai le fanau a Iafeta, le fanau a Hamo, ia ma le fanau a le tama o Semu. Viia le Alii, ese foi le manaia o afioga a le Atua e uiga i nei tamaiti. Viia le Alii, ia ma le faasologa. Ia, manaia le mea lea e i ai nei lau tama, ia lea ua sau le combination soup. Haleluia. O le isi a tatou sili, o fea o mea nei na muamua tupu? Na muamua fanau Nimarota pe na muamua fanau Kusa? Na muamua fanau Kusa pe na muamua fanau Nimarota? Ai ma inu. E mamao le ala. na muamua fanau Nimarota pe na muamua fanau Kusa. Combination soap, beef soap, lamb soap, ia, ua ready uma ngei supo sole. Aleluia. Ia, lea e sau foi ma le supo sagosago sole. Manaia o le aano o le manu lea o le sagosago sole. Manaia foi le pona ivi. O le manaia lena. O le manu lea, a o le tipitipi e ese le manaia sole, vela gofie, vela gofie. A pigi la i le soya sauce, oka tipi ai ma le aniani saina. Ola, ola. Haleluia. Ia faafetai Jema. O le tusi lena lea e amata pei o le mataupu e 10. Ia o le mataupu e 10 na e talanoa atu ai i le tala, le mataupu 10 Kenese, na e talanoa atu ai i le fanau, ia na i ai. O ai na muamua fanau, o ai na muamua fanau, lea ua tali mai ia Ana, le teine mai le moli o le ava. A sosolo ane i le telefoni o le Vainuu, o le teine muamua lea i le telefoni o le Vainuu i Faleu, na ia tauaveina le fua a Faleu i Manono. A sosolo ane foi i le moa toga, ia faamalo ia Tagomoa, ia le alii. Lea ua tali mai ia, se i toe alu atu i lalo, lea ua tali mai ia Jema, tali mai ia Jema, na muamua fanau Kuso, Ana muamua fanau Nimarota. Ia, aleluia. Ia, le faapea mai ia, ia, lele ua siva mai le tamaloa ke ofo le le pau a le mamaualuga o le mea la i ai. Ia, le faapea mai na muamua le agelu tau, a, na muamua fanau le agelu tau i le aualii ia. Ia. Ia, se i tuu ane, pei ia o Kuso. Ia, o le faapea mai ia Nanai, pei ia o Kuso. Ia, o le tali taumatemate. O le avatu i i le faasaoga. Ia, haleluia. Toe tasi asi na tali se i alu ane tali le alu ae i luga. Na agai atu le aso ese le siva le siva i le agelu tau alii. Pei siva se tagata e tau faafoliga mai le siva ae le i ai lenei taeao. Oi sole, ea, ea, alii. Ko a o ka ngai le na amata mai le polokalame li na o tali, na o tali sao a tali a le toeaina. Ia, ai ua vai le maka a le tamaloa lea ua savalivali mai ma le maka. Pe se maka lelei po o ai foi la e, o ai la e oi, ae ina te ua loka le agelu tau pe loka atu le tatou faatonu i le la maka. Ia, faafetai Jema, le vave mai Jema na fanau e Kuso ni Marota. O le tali o le tatou fesili na muamua fanau Kuso. O Kuso na ia fanau ni Marota. Ai mainu e mamao le ala. Faafetai le tali. Faafetai viia le Alii. O ai na fai i ai Aperamo? O ai le nuu na fai ai Aperamo? E o lo o au o le tagata aumau ma le tagata ese. Te manao i se fanua se i tanu ai lou toalua. I so leva i leva le taamilomilo o le tamaloa so le faatoa le Niniva. Sau ma le maka, le maka lea e maka i lona tamaloa le faautauta e ao ona faautauta tagata uma. Pe a sau le tamaloa ua lana mata na te iloa uma mai ai tagata uma. O ai na fai i ai Aperamo po o le nuu na fai ai Aperamo? O au o le tagata aumau ma le tagata ese, aumai se tou fanua se i tanu ai lau ava, le alofi laulu. Talofa, talofa, talofa. Faafetai, faafetai mo le faatalofa i le aiga o le Faatuatua, Brother Laulu, viia le Alii. Haleluia. Ia, lea ua tali mai Ana o Heperona. Amata mai le tatou tali mai teine o le moli o le ava i Laulii Amerika Samoa o le nuu o Heperona. Fai mai, aumai si tou fanua o a'u o le tagata aumau ma le tagata ese, alolofa mai. Oi sole. O ai le nuu lea? Faalogo le tali a le nuu, o oe o le alii tele, ai ai le alii kāua o le nuu. E ese lava le vaai a tagata i le tagata lea o Aperahama. Faalogo le faaupuga, o oe o le alii tele, o le tagata, o tagata falefa. Oi sole. Ia lea ua toe tali mai Ana Togia, aiga sa Heti i Heperona. Ai ma inu e mamao le ala. Tasi le tatou tali, lea ua faalua ona tali mai le tagata lea i lana tali lea faalautele. Haleluia, malo saili. Ia, o ai na fai, o ai le nuu lea? Manaia foi e fai le lauga, pei tatou o tagata o le nuu lea. E fai atu Aperamo ae laga mai, Aperamo, o oe o le alii tele, faaali lo latou faaaloalo. O le ata lea o lo latou faaaloalo i le Atua lea soifua ai Aperamo le vaai atu i le tele o mea lelei ma le matagofie. Junior Alamaia, Eferona o le Sa Heti. Lona uiga la o le tagata o Heti, a o Heti, o le au Heti, o le au Heti. Ia lea ua oso mai ma le tali lea, tagata sa le aula, leina o tagata mu i le afi, tagata sa le aula. E, e, e o tagata lelei tagata ia e valaau mai. Aperamo, o oe o le alii tele i le nuu nei. Sole. Manaia o maka a le tagata ma le faiga o ana siva, siva vaetasi. Pei o la e alu se, se mea foi e a lele o se mea e o ai tamaiti a skateboard, ia. Ia. Le iloa pe lena e toe faaleaga e lau telefoni au tali, a lea e te faapea mai e le o amanaia atu oe, a lea ta te amanaia atu a oe le sao tamaitai. Ua tali le tatou fesili. O le aiga o le toeaina o Eferona, ia mai iā Ana, ia mai le tamaitiiti lea mai Falelatai ma Falefa, Heperona mai Manono. Oh, Faafetai ua tali le tatou fesili o tagata o Sa Heti. Tagata ia na valaau i ai Aperamo, Sa Heti, ia outou alolofa mai o au o le tagata ioe e faapena i tatou ae te iloa pe a e fai mea lelei se nuu po o se aiga. Ke le kau, e ke le kau valaau. Se i faalogo iā Aperamo, o oe o le alii tele Aperamo e ke le fai mai faapena. E ke le, ioe, o tala na toeaina o Eferona le atalii o Soaro, faafetai, faafetai. Ia, o Heperona o le isi igoa lea o le nuu lea o, haleluia, o le nuu lea po o le amata i le ana o Makapelu, sosoo atu ai ma Kiriata Apa. Ia, o le pitonuu atoa ai, tusa o tagata uma sa aumau i le mea lea o tagata sa, o tagata Heti. Fai la sina umi, ia faatoa maua ai lea o le igoa o Heperona. A e sole ia siva le tagata uma ona alii. Ioe, siva le tagata fia ola. Ua, a Brother Gray, e le o maona, ua fia ola. Hallelujah. O le isi a tatou fesili, malo le tali fesili, malo foi le faamalosi. I ia le Alii. O ai Horepa? O le a le mea taua o Horepa? Horepa. O ai le igoa o Horepa? Ia lea ua tali mai ia Juna Alamaia o le mauga o Sinai. Ia ese a mea lea e fai mai e le, lea pei o lea e faatoa faaipoipo ia Sara ma le agelu tau. Oi, o Nanaima. Ia a viia le Alii. Ua e oso fiafia le tamaloa i luga. Ioe. Oso le tamaloa, oso le matua fiafia. Viia le Alii. Leu tasi le tatou tali ua aumai ia Orepa. Anatogia o le mauga. Ia leaga e tele mauga, tele le mau mauga faamolemole tau ona faapitoa le tali. Ia faafetai e manaia le ka faapea ua le iloa le tagata lea o tia matata alii. Haleluia, haleluia. Ia lele ua taalo le tamaloa faataitai mea e le masani ai. Le tiga e tau faataitai le poga le polo e popoa ia e le toe togia i luga o se mama. Le mauga o Fao i Falefa. A, sole, e leai se mauga o Fao i Falefa, o Fao i o i Falevao, soo i le isi pito o Fagaloa, e aunoa ma se pito e taua ai ia Falefa. Aleluia. Lea ua talanoa mai ia le teine lea o Anatogia o le isi igoa o le mauga o, si, o Sinai. Ne iloa pe ni faamalosi tino lea e fai i luga o le, o le Sky Tower le i ai le apostolo, oi le i ai le agelu tau. Faapea mai Sieni Roach o le mauga. Faafetai, faafetai mo le tali. Sau i lalo toe tilotilo atu i le aiga lea. Tali mai Anatogia o le mauga oi Saleaula i Sinai. O, o. Ai o le mauga lea na oti ai le, le, te, le taupou a. Ia, sao la, sao la. Ia, lea ua faapea mai nanai e leai ni mauga i Manono, ae tasi lava le mauga la tatou te o atu e matie lava i luga. E, ta, e galulue i ai Salua, e galulue i ai Apai, e galulue i ai Puiai, e galulue i Faleu, ioe, Falemoa, ioe, Falevai, e o uma i luga o le, o le mauga lena, e, e tau i ai i luga i ina, ae ese le fealofani, e leai se isi faapea, o le matou, o le pito lea a matou, o le leai ma se isi e faapena. A le fai mai nanai, ia, mea lea lea te i au fai fua le tala i le mauga o Manono, ae, ae le, fai mai e leai ni mauga i Manono. Aleluia. Oka, oka, o le fai le pea mumu a le, a le, a le agelu tau. Le, le ese le mea le ua i ai. Aleluia. O le pau mai luga mauga, au mai ai tulafono mai ia Tema. Faafetai. Aleluia. Valo Pausima. Ua tali le tatou fesili. Aleluia. Tali le tatou fesili. Ia, ina ua agai mai le agelu tau ma lana mata. O le isi igoa lea o Horepa. O ai Horepa? O Sinai. O Sinai, o mea uma na nonofo ai le nuu i lalo o le laulata o le mea na e tau o Sinai. Aleluia, lea na tā ai le papa o Horepa lena. A, a o le pito i luga o le mauga le tumutumu pito i luga na aumai Tulafono o Sinai, a o le pito i lalo e faasolo i lalo lea e fai maumaga, ia maua mai ua ai ai povi sese ma, ma fai ai mea sese le nuu, ia lena. Ia, sao a oe, sao a oe, viia le Alii. O Manono Tai, ua leva ona ta nofo i Manono Tai. Tusa o le mea lea e tau ai ni uta i le mea lea ua i ai nei nuu i le taimi lenei, o le tai galue. O le tai galue, pau le mea na ou vaai ai au i le tele i tai Manono Tai, o le mea lea o le O le koko, pe sao au a ana, le koko, ola, i aso la, ia ua tau leai ua ave i lalo ae fai ai pa puaa tagata. Ae, a o le uta i le tai galue sa matou omai fai matou maumaga. Ia, ou te iloa ua, ua lata ai na fasi e le tagata ia le, ia le faimata. Pei lava na e ona le faimata. Na o tasi nā tagata le alu ma le pauta. Ia, e leaga e le i, e le i i ai se tagata faapena i le Tusi Paia e igoa ia Moe, a o Mose na sau ma le mauga. O, na sau ma, ma, ma Tulafono. Malo, malo le tali. Samuelu Vaefaga Futi, talofa, talofa, uh, Seumalu. Seumalu, sorry. Ia le alii. Ia ua... Ia e fai atu ana o se tamaitiiti sa peapea ia ma mo le ulu maopo i ngā, mo le ulu ea, ola, ta masani ai e ae i luga o le mea, ia e sao ai ei fa'i ma, ma nai maumaga i uta i nā, taina, au te le i oo au i le mea i ei le mauga na e tasi, na e tasi ae na galulue uma i tagata i lea pito ma lea pito. Faafetai ua tali le tatou fesili. Aleluia, o le mauga o Sinai, ia lea igoa o Horepa. Tali le sao po o le sese. Sao po o le sese. O le Amaleka na fasiotia le tupu o Saulo. O le Amaleka na fasiotia le tupu o Saulo. Sao pe sese. Oka le mananaia o mata le o maka a le tagata lea, a le agelu tau sole. Pe ia la e o nā le agelu tau taeao le aso Gafua. Viia le Alii. O le Amaleka na fasiotia le tupu o Saulo, sao pe sese. Le ua tali mai ia tamaitiiti Falelatai ma le tamaitiiti Falefa, sao. Tali mai Jema, sao lelei. Tali mai Mike, sese. Junior Alamaia, moni lelei. Ia lona uiga la o le sao o le mea lea. Tila ia Fialele, talofa, talofa. Talofa le agai mai viia le Alii. O le, o le fesili, o le Amaleka na fasiotia le tupu o Saulo, sao pe sese. Ai mai inu e mamao le ala. Lea ua i ai a tatou tali ua agai atu i luga, sao lelei mai ia Jema. Aleluia. Aleluia, sao mai ia Nanai. Ia, sese mai le, se mai le agelu tau, Junior Alamaia, moni lelei. Hallelujah. Praise God. Ai mai inu e mamao le ala. Ia e tatou tali le po ai sese le sau i lalo. Ana togia sese. E le ni mata faagoi o mata la i ai le tagata la e oi ai mata ia. Ae le iloa po o mata ia si ou uso ia Kate. Si ou uso ia Kate e ona mata ia a lea e, e le o iloa e Kate le faaaoga mai a le tagata le i le polokalame. Aleluia. Tali le sao po o le sese. O le Amaleka na fasiotia le tupu o Saulo. Ia, malo le tali, malo le ua tali le tatou fesili. O le tali o le tatou fesili e sese. E le se Amaleka na fasiotia Saulo, o le Amaleka na sau pepelo iā Tavita. Fai atu Tavita, o ai oe? Mai o au o le Amaleka. Ia, o le a le mea ua e, o fea ke oso mai ai? Ua ou sau ma polokalame ma mea uma nei a le tupu o, o, o ana mea tau, o lona pale, o lo, ioe. Ina ua ou oso ane i nā ua au fai mai le tupu ou te alu atu e fasioti ia, ua latalata mai tagata e fasi Filisitia ia te ia. Ia, nā na fai mai ai, o au o le Amaleka. Ae pepelo, na te le i fasiotia. Na oso a Saulo latou ia i luga o lana pelu, la e fai mai ai a le Tusi Paia. Ua vaai atu a Saulo ua leai sona alofaga. Oso loa Saulo i luga fai atu i lona soatau, tutui mai au, ia ou oti. ae musu le soatau. Taufai tulioso ale o la ua uma i luga o la pelu ma feoti ai. Viia le Alii. Tali la lena e le o se Amaleka. O le tali la le tatou fesili na e sese. E le se Amaleka. O le Amaleka na sau le tagata pretend mai luga o, o le tupu. Aleluia ia Tavita. Ae fai atu Tavita e sau e fasioti. Ia, viia le Atua, a faitau manino ae i ai, ia na iloa lea e le o se Amaleka na fasiotia, a o le Amaleka na molimau pepelo, o le iuga o lana molimau pepelo na fasioti a Tavita. Viia le Alii. O ai le nuu fai mai Paulo e saili lava i latou i le poto. Lea e faapea mai ai le aposetolo e saili mai lava le nuu lea i le poto. O ai le nuu lea? O ai le nuu lea? Aleluia. Ia faatalofa atu i lau susuga. Aleluia. A le faafeagaiga. Malo maleifua mai malo i faguga lelei. Ia lumanai matautia. Malo. Faafetai malo fai mo malologa matagofie o lenei taeao. Agalelei atu le Atua, alofa atu pe a olua i uta le faifeau ae alu agai mai tai, alofa atu le lomatua. Fatu ia Nati, viia le Alii. Praise God. Ia, lea ua tali le tatou fesili e sese, e le o se Amaleka na fasiotia ia Saulo. O Saulo na oso a ia i luga o lana pelu po o lana naifi, ia ina ia oti ai. Ia, na la i ai le Praise God. Lea ua atu, o ai le nuu fai mai le Paulo e saili mai lava le nuu lea i le poto. Na o le poto ae saili mai le nuu lea. Lea ua tali mai ia Mine Moe, talofa, talofa. Tali mai Tiuna Alamaia o Korinito. O le nuu o Korinito. Fai mai ua saili mai le nuu nei i le poto ae saili mai le isi nuu i faailoga. Aleluia. O ai le nuu lea sa iliili a latou e pei fia fai mai ia latou o latou e popoto, o latou e. Aleluia. Foi mataulia le taimi o Alesana le Sili. Lea e pei e iloa ai le poto o le nuu lea. E leai ma se eleni, o le mafuaaga lea o le tele o le gagana eleni i le i lea taimi. Leai ma se isi na tautala i se gagana Eperu po o se gagana Aramaika po o se gagana lava a lona nuu, na tautatala uma a tasi le gagana na faaaoga na o le gagana Eleni ina ia vave ona iloa mea la e mananao ai. Ae leai se tagata na tautala i se gagana. Hallelujah. Praise God. O ai le nuu fai mai Paulo e saili lava i latou i le poto. Ia lea ua tali mai ia Tiuna Alamaia Koronito, Valo Pousima, Talofa, Anatogia, Aleluia, Ana, Anatogia, Korinito, Aleluia. Ia, mataulia le tala a le Tusi Paia, e saili mai Eleni i le poto, ae saili mai Iutaia i le faailoga. Saili mai iā Iutaia, se i fai mai la se faailoga iloa ai e matou o oe o le Keriso. A o Iutaia, e saili Iutaia i le poto, e faaleaga e Iutaia talaiga, a faaleaga e Eleni talaiga le tele o taimi, aua e omai Eleni talai mai foi o latou atua e sili Tiana i Efeso. Haleluia, fai mai o le Atua na paʻū mai le lagi, lea e talanoa agai mo mea o paneta foi ai e o ake au ko ulu ifo a ngā. Nā la, o le tala nā a le Tusi Paia, ua saili mai Eleni i le poto. O Eleni a e saili a latou o le mea e tau o le poto i tonu o Eleni. A o faailoga e saili atu i ai le nuu o le Atua. Viia le Alii, na le maua atu lea pei e alu atu ai le Korinito muamua le Korinito faasolosolo atu a tatou a i na tusi a Korinito ona o Eleni e agai mai ai nuu na o Korinito o nuu o tau Eleni nuu na o Korinito Atenai ia o nuu na haleluia o Tesalonia Maketonia Filipi ia nuu uma na e fai mai ia latou ia o le poto. Haleluia. A o a o le nuu o le Atua e saili mai i ni faailoga. Hallelujah. Praise God. Tatou iloa foi le, le tinā, le fine na sau iā Iesu, oi sole kua e poko ke le, kua, kua matautia lau lauga e fai Iesu amuia, sau iā Iesu amuia susu na e susu ai ma le manava na e i ai. Ae fai mai Iesu, ae sili oe pe afai le upu a le Atua, toaga e, e ola i le upu a le Atua. Aleluia. O le tatou fesili, ia ma le tatou toe fesili lea ua agai atu, o le Atua o Filisitia, o Kimosa ma Paala, sa'o pe sesē. Tali mai sa'o pe sesē. O Kimosa ma Paala o Atua ia e faamaualuluga ai Filisitia. Io! Ia lena, na ua maua mai, praise God. Muamua le Korinito mataupu muamua, muamua e tau 14, na lea e tatou te iloa. Haleluia. Na e faapena ai le nuu, aisea ua faapena ai isi nuu o Korinito, ona e o atu isi fai mai tatou o po o a faailoga iloa e, o a ni faailoga, o a faailoga iloa. Ia e aumai isi o le latou poto ma le latou atamai, leaga o le mea lea ia, o le mea lea. Tatou fesili mulimuli, o le Atua o Filisitia, o Kimosa ma Paala, sa'o pe sesē? Jema, sa, sesē. Junior Alamaia, sesē. Josephine Maria Hunt, malo le soifua. Tatou toe fesili lea ua agai atu ina ua ta le itulā. Haleluia, toe 2 minute i le itulā e tasi. Haleluia, viia le Alii, praise God. Ai mai inu e mamao le ala. Junior Alamaia. Jema, Sister Liu, tutusa tali e lua. Praise God, sesē. Faafetai mo faamanuiaga ala i Tanumoa, viia le Alii. Tali mai Tanumoa, ala i Tanumoa sese. Praise God. Sa'o a lo'u vaai kau le ua le kali le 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 afo le faatonu po le agelu tau tele le ona i lenei taeao. E po le ona foi pe sa ona ai hana a e le tatou atu na na memu memu a ma la la solo. Faafetai na nai mo le Hallelujah. Praise God, praise God. Lua tatou tali na ua au mai. Sese, tolu, a, se se o toe tilotilo atu. Tali mai a Ana Togia. Tali mai le teine mai Faleu, sese. Tali mai a Junior Alamaia, sese. Gemma, sese. Ai Mainu, e mamao le ala. Faafetai mo alofaaga mo si o tatou aiga. Ia, haleluia, ina ua ta le tasi lenei vaega o le aso. E momoli atu le agaga faafetai ma le agaga faamalo i le aiga o le Faatuatua ma le Tino o Keriso. Ia, haleluia, i outou taimi ua foi na tatou faasoa faatasi ai. Faafetai i ou taimi e le faigofie. Haleluia, ae te talitonu tele le credit o lau telefoni e te maua faaleagaga ona o faamanuiaga a le Atua. Ea, ea alii, a, sole. Ia le ola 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 u toeaina e le, e le tapuai le, e le tapuai lau toeaina le Chiefs. O lau toeaina o le Blue. Io, o lau toeaina o le Blue, ae, ae sao oe. Ua e tele lava tagata e nonofo mai ma, ma popo mai faapea latou a, ae, ae le Blue ae Chiefs, a lea ua matua ua vae atu faaletonu lava le toeaina i lenei taeao. Momoli alofaaga mo le aiga o le Faatuatua i auauna a le Atua e le gata i lea tama ma teine, hale tama ma tinā, uso ma tuafafine i la le talalelei. Agalelei le Atua, tatou mau se fesootaiga i le afiafi ananei pe a talilima auina atu le tatou polokalame. Haleluia, e uiga i le feau, haleluia, a le Atua i le taulaga afiafi. A le tali o le tatou fesili, haleluia, e sese, o le Atua o Filisitia, ia, lea ua tatou iloa uma le toeaina faea na pau a Takono, na pau a Takono motulua le ulu, a pau a Katono guki solo ona lima. Aleluia, pau a Katono fefefe Filisitia, o olo atu e taumafai, haleluia, e ave ese atu le ato laau a le Atua ma lo latou nuu. Suafa o Iesu, faamanuia atu ia te i tatou i lenei aoauli. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.